Osobine vernikoskeре. Вакерјао пегамбери Мухамед салаллаху алейхи ва але. Те представи нафту менге вернико. Верникотано од ова кова со ја вера верникија шај поверинена леске пес, хем побарвали пе. Те представи нафту менге муслимане. Муслимани тано адава колестар ја вера муслимања тане сигурно, таро лескоро вас хемичи. Забрани моје верникоске те керел неправда ја вере верникоске. Или те му келе ко неизбежност. Или те оговоринеле. Или те одбинеле. Ел Кафи, том 2, страна душелу 35. Имам Садик алейхиселам вакерја. На недозволимо е верникоске те овол присутно код хана коте сој оманушане послушна е Аллахеске. Ако на не костање од ова теменинел. Ел Кафи, том 3, страна 346. O Imam Sadik alejhiselam vакерја. Од ова колескири чиптани искрено, лескоро дело тано чисто, од ова колескоро ниети тано шужо, ово звишимо Аллах ка байрарел лескоро рски. Од ова кова со однесинала пешукар пе фамилија, о Аллах ка продужинел лескоро живот. Ел Хисал, том 1, страна 246. O Imam Ali alejhiselam vакерја. Аллојек манушко пегамбери салаллаху алейхи ва али, хем вакерја. Сикавма нешто колеа со о Аллах ка мангелман, о мануша ка мангелман, ка байрол мо барвалипа, ка овол састо мотело, ка оволман баро дживдипа, хем ка проживинелман туја кодиве е кијамете скоро. О пегамбери салаллаху алейхи ва али вакерја. Акала шов букја со родингјан, родена шов особине. Ако мангеа о Аллах те мангел тут, дара лестар хем покорин тут леске. Ако мангеа о мануша те манген тут, керленге шукарипа хем циде тут тароленгоро хако. Ако мангеа те байрол то барвалипа, де зекјати. Ако мангеа о Аллах те дол тут састипе, де стално садака. Ако мангеа о Аллах те дол тут баро дживдипа, арак о родбинска везе. Ако мангеа о Аллах те воздел тут манцар, кер долга сечде англо Аллах Джелешану. Сефинет Ал-Бихар, том 1, страна паншелу енјавардешуења. Пренесинала о Харис ибн Дилхас, о асхаби е имам Риза скоро алейхиселам дека вакерја. Шунгјум е имам Риза алейхиселам сар вакерја. O вернико нашти овела вернико, саджи коте нанеле трим букјаки песте. Својство таро Аллах, својство таро пегамбери алейхиселам, хем својство таро имами. O својство е Аллах ескоро тано те гаравел петајне, се о Аллах вакерела. Ов джанола петајне, хем ов петајне на откринела никаске, освен одолеске коле биринела лесар пегамбери. Сура Джин, бишушовто, бишефтато ајети. Својство таро пегамбери тано те попуштинел е манушенге, се о Аллах вакерел. Опростин хем сикав о право друмо, а таро биджандо цидето. Сура Ел Араф, шелу енјавардешу енјато ајети. О својство таро имами тано те овол сабрлија, ко парипа хем нестреке, се о Аллах вакерел. O верникјата не сабрлие ко парипе хем несреке. Сура Ел Бекара, шелу ефтавардешуефтато ајети. O јун Ахбар, Ел Рида, том 1, страна душелу пиндушов. Имам Джевад алейхиселам вакерја. Е верникоскета не потребна трин особине. Успех потврдимо е девлестар. Коркори песте коринел паши лескери ѓунахија. Хем прифатибе о насихати о долестар кова содела ле насихати. Мунтехал Амал, том 2, страна паншелу пинду штар. Бучле е имам Зейнул Абедине алейхиселам. Сари лескоро диве пало адава су уштел асабале. O imami aleyhisselam vakirga. Uştilum
a mandar rodila pes ovtobuća. O Allah rodila mandar ti izvršinav o farzi, me obaveze. O peygamberi sallallahu aleyhi ve ali rodila mandar te sledinav leskere ehlibejte. Mi familija rodila te hal. Mi duša rodila te kerav leskoro kefi. O šeitani rodila mo neposlušnost. Me duj čuvarija melekja, rodena o iskrenost ke medelja. O meleko e meribaskoro rodila mi duša, a o grobo rodila mo telo. Obkružimo si umakale pari pencar. Bihari lenvar, tom eftavar de Šušov, strana de Šupanč. O Imam Sadik alaihi selam vakirja, taro verniko darala sekoj, sosketano zoralo Allah eskere dinea, a o verniko nadarala ništo stvar. A kavaj oznako sekole verniko skoro. Bihari lenvar, tom šovar de Šuefta, strana 3 Panč.